Moi drodzy, patrzcie, patrzcie. Epicka scena. Wszyscy, moi drodzy, wszyscy tutaj, wszyscy tak jak siedzą, wszyscy all around łapią Pikachu. Patrzcie. Zanęcamy gnoja maliną. Żryj frajerze. I patrzcie, jedziemy go. Pyk. Poszedł. Aga, wyczymie? Wyczymie? Nie wiem. Wyczymie? Nie. Zobacz. Wyczymie. Kurwa, wyjebał. Przepraszam za wulgaryzm, ale to jest takie napięcie. Patrzcie. Jeszcze jedna malina. Weź tego W dupie. Weźmiemy Great Balla. Niestety nie mam jeszcze tych lepsiejszych. Uwaga. Pyk. Zit, tak zwany. Ale traf. Czekajcie, na prosto. Tak, pyk. Nie poszło. Trafić ci. Nie trafić ci. Cio. Kurde, bo jak... Albo, nie, zostaw to. Weź te ręce, Aga. Z łaski swojej. Czekajcie, bo to jest taka presja, że mi aż dygło. I nie mogę nogi wyprostować. Patrzcie, co zrobił. Skopa. No, poszło. Będzie? Zajebiście moje włosy na nodze widać. No kurwa. Muszę go chycić. Moi drodzy, Pikachu albo śmierć. To musi być. Złapałem Pikachu. Miłosz, nie nerwuj mnie. Ale Miłosz ma te super bole. No, a ja mam gówno bole. On mi zaraz zniknie. Dobra. Jedzie. Będzie. Być musi. Będzie. No mnie zdupi mi ryj, no. Kurwa. Aga, rób, no. Aga mi tu grzebie w rejonach śmiesznych. Aga, to się musi udać. To ja muszę go wziąć. Łap bydlaka. Czekaj. Bydlaka zboczeńca. No. Ja patrzę na kamerze, bo nie chcę telefonu. Dobra, jedziemy go. Jest 5. raz złapany. Kurde, Złap się, no. to musi być to. To musi być to. Jezus, zaraz Miłosz będzie łapał jeszcze. Ej, bo ja mam chyba za słaby telefon. Moi drodzy, jakbyście chcieli, to wchodźcie na streamy. Ja tam zawsze dotację jakąś przyjmę. Jest, będzie, no. Kurde, teraz tum. Dawid, będzie czy nie będzie? No ale pokazuj go. Co to jest? Kurwa, mać!